Regarde-la un peu. Regarde comme elle essaie de sourire sans toi. Et admets que ce n'est pas crédible, hein. Tu ne vois pas quand elle regarde toujours ses pieds quand elle marche? Qu'elle a toujours l'air seule, même si elle est entourée de tous ses amis? Et sur les photos, est-ce que tu as vu ce qu'il y a dans ses yeux? Non, parce qu'il n'y a rien. Il n'y a plus rien. Tu te souviens avec toi, comme il brillait? Et ce sourire que tu aimais tant, toujours scotché sur son visage? C'est fou comme maintenant elle paraît sans vie. Oh, et puis ces coups d'œil qu'elle te lance, sans aucun retour de ta part. Tu les as vus? Elle doit souffrir, la pauvre. Elle doit vraiment avoir mal. Dis-moi, tu restes insensible à son chagrin? Ou tu te forces? Je me demande aussi où sont passés ces jolis vêtements colorés. Elle ne porte plus que du noir. Tu sais, c'est la couleur de la tristesse. C'est connu. Elle est en deuil. Ça doit être ça. En deuil de toi. Oui, c'est certainement ça. En deuil de toi. Sauf que c'est elle qui paraît morte. Pas toi. Regarde ce qu'elle est devenue. Tu l'as tuée, tu sais. Le truc que t'as pas compris, c'est qu'il ne suffit pas que tu sois amoureux d'elle pour avoir une place, une vraie place. Tu dois être amoureux de son rire débile, de ses cernes sous les yeux, de ses deux mains gauches, de ses cheveux qui partent dans tous les sens. Tu dois être amoureux de sa mère, de sa famille. Tu dois être amoureux de sa maison, de son quotidien. Être amoureux de ses amis, être amoureux de ses défauts, mais aussi être amoureux des leurs. Pour avoir une vraie place, il ne suffit pas de juste aimer elle, il faut aimer tout ce qui l'entoure.